بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал ва яцал, хӀурматиял бусурбаби, гьидерил жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал, Аллагьас киназулго мажлис къабул гьабеги. Гьаб рагьараб мажгитги нилъее дуниял-ахираталъе нилъ лъикӀалде тӀоритӀулеб, цинги цебехъанлъун гьабеги. Машаллагь, кутакалда рагӀа-ракьанде щун, камилго къачӀан буго мажгит. Аллагьас гьеб мажгиталъе квербакъаразе, гӀарцудалъун батаниги, материалалъун батаниги, квер-кӀалалалъун батаниги, сундалъун батаниги, Аллагьас гьеб мажгиталъе квербакъаразе Аллагьас квер бакъайгиха, бакъизеги бакъула гьезие кверха, гьезул боцӀуда баракатги лъеги, балагьасаги цӀунайги. Цинги гьаб гьадин къачӀан бугеб гӀадин жаниса ГӀусман-хӀажияс абухъе, как базеги хьвадун, гӀибадаталдалъун къачӀазе Аллагьас кверги бакъайги. Дица бицине бугеб тема тӀарикъаталъул тема буго. ТӀарикъаталъе накълиялги гӀакълиялги хӀужаби руго. Накълиял хӀужабаздасан ккола Къуръаналда Аллагьасул аятал чанго руго. بسم الله الرحمن الرحيم. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون абураб цо аят буго. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها абураб буго. لكل قوم هاد абураб аят буго. كونوا مع الصادقين абураб аят буго. Цинги ай, нуж ритӀухъал чагӀазда цадахъ рукӀа, тӀасанги ритӀухъал, жанисанги ритӀухъал, ракӀги бацӀцӀадал гӀадамалгун цадахъ, черхалдалъун рукӀине кӀванани черхалдалъун рукӀа, черхалдалъун рукӀине кӀвечӀунани магӀнаялдалъун, ай хиялалдалъун, гъозул пикриялдалъун рукӀа гъолгун цадахъ. Цинги щибаб къавмалъе тӀовитӀулев чи вукӀуна, щибаб умматалъе цинги хӀакъалде гъол рачунел гӀадамал рукӀуна абураб магӀнаялъул аят буго нилъеца гъоб цӀалараб. Цинги нужеца рухӀ бацӀцӀад гьабе, ракӀ бацӀцӀад гьабе, гьеб рухӀ, ракӀ бацӀцӀад гьабурав чиясе талихӀ батана абурал аятал руго. Гьел гурелги гӀемерал аятал руго Къуръаналда. Щибаб жо Къуръаналда тӀарикъат босе, устар ккве абун рагьун, сарихӀли абулахъула рагьун, цинги прямо абун букӀунарощинаб. Щай абунани гьитӀинаб Къуръаналда жани дуниял-ахираталъул гӀилму бачун бугелъул, цо-цо жо гъоба ишара гьабун, намекать гьабун абун букӀуна, цо-цо жо рагьун абун букӀуна, цинги батӀа-батӀайса абураб букӀуна. Цинги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисал руго. Цинги накъшубандияб тӀарикъаталъул аслу бачӀараб бакӀ Абу Бакар асхӀабасдасан бачӀун буго. Доб Савруялъул нохъода гьижра гьабун, Мадинаялде унеб мехалъ, хӀежалде щварал чагӀи щун ратила Савруялъул нохъоде, дова рахчун бугеб бакӀалда, гьадаб бакӀалда таважжугь гьабула нилъер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Абу Бакар асхӀабас. Цинги гьаб устарзабаса муридзабазе гьабулеб таважжугь гьадаб бакӀалда гьабула. Цинги «فاعلم أنه لا إله إلا الله» абураб аятги гьелъул хӀакъалъулъ рещтӀуна. Цинги гьадаб бакӀалда таважжугьги гьабун, аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Абу Бакар асхӀабасда: «Абу Бакарила, Аллагьас жиндир рекӀелъе жани тӀураб, жинца дур рекӀелъе тӀечӀеб щибго жо течӀила. Жинда жаниб Аллагьас тӀурабщинаб жо жинца дур ракӀалда жаниб лъунила», — абула Абу Бакр асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цинги гьединго аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб машгитги бихьизабун, гьаб машгиталда жаниб кинаниги рагьаби къан руго, гьаб Абу Бакр асхӀабасул рагьу хутӀизегӀан. Ай, батӀинияб халафат, устарлъи гьасухъе кьеялде ишара гьабун абула гъоб. Цинги асхӀабзабаца абула: «Лима сададта абвабана, я Расулаллагь, дуца нижер рагьаби, кӀалтӀаби щай къара Абу Бакр асхӀабасул рагьун тун?» «Ма ана сададтугьа, валакинна Аллагьа саддагьа», дица къачӀо гьел, Аллагьас къарал руго, абун абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги Шазалияб тӀарикъат бачӀана ГӀали асхӀабасдасан. Цинги ГӀали асхӀаб аварагасда аскӀове вачӀуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Бичасул аварагила, жинда малъейила бищун Аллагьасде гӀагараб, бищун бигьаяб, бищун къокъаб Аллагьасде нух малъейила жинда. Гьебмехалъ малъараб буго Шазалияб тӀарикъат ГӀали асхӀабасдаги. Цинги гьалдаса хадув цо-цо ккун рачӀунги, къукъа-къукъаби гьабун рачӀунги, цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, талкъинги гьабуна, ай, вирдалги кьуна, малъана, таважжугьалги гьаруна, цинги гӀадамалги къабул гьаруна. Гьеб жо буго, гьелда абула накълияб хӀужжайилан. Ай, Къуръаналъул, хӀадисалъул, гӀелмуялъул, тӀехьалъул накълияб хӀужжайилан абула гьеб жоялдахъ. ГӀакълияб хӀужжа абунани, гьал нилъеца гьарулеллъунги мунагьал кӀиго батӀиял рукӀуна. Цо черхалъул загьириял рукӀуна, чи чӀвай, хъахӀбалъи цӀогь, гъибат-бугьтан, гьереси мацӀ, гьекъел-мехтел. Черхалъул загьириял рукӀуна. Цо ракӀалъул батӀиниял рукӀуна. ЧӀухӀи, ширк, рия, рихьдай гӀамал гьаби, цинги Аллагь гуресе гӀибадат гьаби, ракӀ хублъи, цинги хӀусуд, диналъул вацасе щвараб нигӀмат асе ине бокьи, гъоб квеш букӀин, цинги нифакъ, лицемерие, бицунеб жо батӀияб букӀин, ракӀалда батӀияб букӀин, кӀигьумерчилъи нилъеца абулеб жо. Цинги гьалда релълъарал гӀемерал рекӀел унтаби рукӀуна нилъеда жаниб. Гьанже гьал нилъеца рикӀкӀарал черхалъул загьириял гӀасилъабаздаса, мунагьаздаса, ракӀалъул мунагьал рукӀуна чанго нухалъ, нусго нухалъ, заралги цӀикӀкӀарал, мунагьги кӀудиял, нилъее дол черхалъул мунагь гьабиялъегицин сабаблъун жал кколел. ЧӀухӀиялъ тӀамула, рихьдай гӀамал гьабиялъ тӀамула, рекӀел хъублъи букӀиналъ тӀамула, цинги гьал загьириял мунагьазеги тӀамулел, нилъ цолъизе толарел, цевехъанасда нахъилъине толарел, цинги нилъ дагӀбадизе тӀамулел, рагъизе тӀамулел, кьаллъизе тӀамулел, рекӀелъ жанир рукӀуна гьагъал, гъолъул кьалбал. Кинавниги чиясда жаниб Аллагьас лъикӀалги квешалги кӀиялго тӀабигӀаталлъун руго. Аварагзабазда жаниб хутӀизегӀан, гӀалайгьимуссалату вассалам. Аварагзабазда жаниб цохӀо лъикӀал гуро тӀабигӀаталлъун гьечӀо. Гьединлъидал аварагзабазухъа мунагьги кколаро, ккезе ресги букӀунаро. Цинги хутӀарал кигӀан кӀудиял вализаби рукӀаниги, дол мекъи ккезе рес букӀуна, мунагь ккезе рес букӀуна. Цинги гъоз, гьанже гъол лъикӀал чагӀаца гъол рекӀелъ ругел тӀабигӀатал къотӀирахъо, лъикӀал тӀабигӀатал къотӀирахъулаха, тӀад хӀалтӀун, квешал тӀабигӀатал къун жани чӀезарун рукӀуна. Цинги гъолда тӀад гьабураб хӀалтӀиялъ, гьаб нафсалде данде гьабураб гъазаваталъ, дол малаикзабазул даражаялдаса тӀадегӀаналги рукӀуна. Цинги гъолъул тӀад хӀалтӀи гьабичӀунани, квешал тӀабигӀатазда нафс биччан танани, доб хӀайваналъул даражаялдаса гъоркьеги ккола. Гьеле гьел тӀабигӀатал къачӀазе, лъикӀал тӀабигӀатал къотӀирахъизе, квешал тӀабигӀат жани къинаризе, гьелда тӀад гьабулеб хӀалтӀи буго тӀарикъатха. Мисалалъе босанани, муфти кӀудияс бицунеб рагӀараб жо буго гъоха, жинда аскӀове вачӀанила цо тӀарикъаталде инкар бугей гӀадамал гӀемераб росулъа чи, учитель. Жинца гъосда гьикъанила, гьаб тӀарикъат босизе тӀадаб бугищин абун гьикъанила жинца гъосда. Гъос абунила гьечӀин. Жинцаги абунила гъосда, гьелеб дуца абулеб жо жинцаги абулебха. Гьеб тӀарикъат босизе тӀадаб гьечӀин абун, гьеб дуца абулеб жо абулев чи живги вугил. Амма лъиеха гьечӀеб абун дуца гьикъанани, гьеб гьечӀилаха вертолет жиндир бугев чиясин абунила жинца гъосда. Гъосда бичӀчӀичӀила гъоб жинца абураб жо. Гьелъул магӀна щибин гьикъидал жинца абунила гъосда, масала, доба магӀарухъ мун вугеб росулъе, цинги бугелха асфальтированная, къачӀараб, божараб, асфальт тӀураб нух. Гьеле гьеб жо бугелха тӀарикъат. Амма дур вертолет батанани, мун вертолеталдаги рекӀун дуе воржине бегьулелха, гьаб нух дуе щибизеха. Къуро гьунарин дуе гъоб. Хадубги абуна жинца, амма вертолет нилъер гьаниб Рамазан Гаджимурадовичасул гурого гьечӀинха. Гьелъ гъоб тӀарикъат босизе киназего тӀадаб бугин. Вертолет киназего букӀунарелъул абун, мисал бачанила жинца гъолъие. Гьединлъидал, цинги гьединаб магӀнаялда бугеб жо буго гъоб тӀарикъатха. Гъоб Аллагьасе гӀологи гьабизе ккола, малъухъеги гьабизе ккола, тӀад хӀалтӀизе ккола. Гьеб хӀалтӀараб мехалъ, нилъеда жаниса гьал квешал тӀабигӀатал лъугӀула, къуна, лъикӀал тӀабигӀатал къотӀи рахъула. Гьеб мехалъ лъугьуна нилъ унго-унго рацӀцӀадал бусурбабилъун лъугьуна нилъ. ГьабсагӀат гьал тӀарикъат гьечӀеб бакӀалда Саудиялъ букӀа, цоги-цогидаб бакӀалда букӀа, доб исламалъул сурат буго. Ашкитал гӀемерлъи, какде гӀадамал гӀемерлъи, Къуръан цӀалулеб рихьи, цинги хиджаб чӀван руччаби рихьи, цинги лишний жо гьабулел гьечӀого, цинги бихьинал рихьи, доб буго шаргӀалъул загьирияб рахъ, тӀаса рахъ, шаргӀалъул черх буго доб. Гъолъул рухӀ ккола тӀарикъат, гъолъул рухӀ, жанисе рахъ. Цинги гьагъаб добгицин цӀунулеб, долдеги гӀадамал ахӀулеб, гъолъул рухӀ ккола тӀарикъат. Гьединлъидал Сайфулла къадас абулеб буго, къуддиса сирругьу, тӀарикъат кинавниги чиясда босизе тӀадаб жо бугила гъоб. Гьеб тӀарикъат цинги босичӀого хварав чи гӀасиявлъун, Аллагьасе гӀасиявлъун холила гьев. Гьес азарго батӀияб гӀелму цӀалун букӀаниги, тӀехьал ракӀалдаса лъазарун рукӀаниги, цинги гьеб тӀарикъат босичӀого хварав чи Аллагьасе гӀасиявлъунги холила гьевиланха. Цо хӀежалда машкиталда жани цо кӀиго чи кутакалда дагӀбадун вуго. ДагӀбадун. Гьанже гьагъадин цоцазе квеша-квешал рагӀабиги арун дагӀбадун, гӀадамаца ратӀаги гьарун, ратӀалъун руго гъол. Хадув вихьун вуго ав цояв, доб болъодухъа гъоркье уни гӀадамазда тӀасан, гьаниб ботӀро тӀасанги харун, дов чиясда хадув уни. Гьанже баларазда кумуха балагьин, щибдайин гьанжеги гьас гьабила, гъосда тӀад речӀун тӀутӀун валарищ гъоан балагьун чӀун рукӀун вуго, вачӀун гьасда аскӀовегун, хурхун къвалгун, гӀодизеги гӀодун, тӀаса лъугьин ун кӀиялго гӀодун, данаса ричӀчӀизаризе кӀоларого рукӀун цо заманалъ. Гьанже хал гьабе, диналъул вацал, гьаб жо щиб жо гьаб жолъул магӀна? Дов чиясда лъана, гьадаб бакӀалда дица гъосда абун букӀана цо квешаб рагӀи, гьадаб рагӀиялъул дица Аллагьасда цебе жаваб кьезе ккола. Гьаб бакӀалдаса дихъа гьав ворчӀанани, тӀокӀа дихъа гьав кквезе щоларо. Киса щолел лъаларев чи кив ватила гъов? Аллагьасда цебе жаваб кьезе ккола. Гьединлъидал гьадав чи тӀаса лъугьинавичӀого жинца толарила абун, гьасда хадув гьав вилилалде гьасда хадув вортана гьанже гьав. Хал гьабе, гьагъадин рукӀуна унго-унгоял муъминзаби. Гьагъадинаб бакӀалде рачуна тӀарикъаталъ. Жакъа нилъеца цинги чан рагӀи абулев чиясда, цинги хвалчадуласе квешаб ругъун лъола нилъер кӀалалъ. Гьелъ абула, цинги, «جراحات السنان لها التئام ولا يلتام ما جرح اللسان». Хвалчадул ругъун данде уна, сахлъула, амма мацӀалъул кӀалзул ругъун гьеб данде унаро, гьеб сахлъуларо абун. Гьединго хӀежалъ гӀебеде рачӀунеб гьал цо заправкаялда нилъерал рукӀун руго автобус къачӀале, доб кӀулги босун, доб къачӀалев вукӀарав чи цо заманалъ, Доб кӀулалде ккелеб бегьулеб, доб кӀул батун гьечӀого. Автобус къачӀалеб букӀараб кӀул. Монтировкайищ, кӀулищ букӀараб батун гьечӀогоха. Хал ццин бахъун нервничать гьабун гъов къачӀазе данде битӀунарого, ццин дахун вукӀарав нилъерав, цинги дов аскӀов вукӀарав цо гӀарабияс автобусго довго хӀалалъ автобус къачӀалев чияс босун батун буго доб. Ццин бахъарав чияс дос босун батараб мехалъ жо кьабун буго гьас. Хунхилъ жо кьабун буго гьасда. Кьабураб мехалъ вачӀун гьадав гӀарабияв, гьанцинги гьаниб балагьаразда ккун буго гьан тӀад речӀун гьанже тӀутӀуналарищилан абун, вачӀун тӀадги хурна, жинда гьурмалъ жо кьабураб заралда тӀохӀун вачун буго гӀарабияс. Гьанже нилъерав гӀодовги чӀун гӀодов мичан буго гьас. Гьабизе жо тӀагӀарав чияс. Щай? Гьасда бичӀчӀунха жинца гьабураб ошибка, гьасда бичӀчӀун дос гьабураб битӀараб, дос доб щай гьабураб? Жинда гьурмалъ жо кьабураб заралда убач щай гьабураб досда? ХӀакъикъаталда гьадида нуж гӀадин цере ругел гӀадин бичӀчӀана гъосда, бихьана гъосда, гьагъаб жо жиндие ахираталда лъикӀаб букӀин. Гьав чияс жиндие лъикӀлъи гьабун букӀин. Гьелъ гъосие гъос благодаритьги гьавуна гъо. Гьединаб тӀабигӀаталде нилъ рачунеб жо буго тӀарикъат. Нилъ руго тӀабигӀат хъачӀал гӀадамал, гъоб хӀерен гьабизе, тамах гьабизе тӀабигӀат обязательно къваригӀуна. Аллагьас тӀарикъаталъул агьлулъун вугев Аллагьасе реццги буго, ратичӀезе тӀарикъаталде лъугьине Аллагьас тавфикъги кьеги, Аллагьас мажлисги къабул гьабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.